Кьаршьал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ адырра амш аҽны ари ашкол ахь актәи акласс ахь ршьаҿа ихыргеит 16-ҩык ахәыҷқәа. Аныҳәа ацәаҳәа хацыркын ишаԥу еиԥш асааҭ 10 рзы. Аҵара шықәс ҿыц алагара рыдырныҳәаларц Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ ахь инеит араион анапхгара, аҵараҟәша ахаҭарнакцәа. Иара убас аныҳәа ихы алаирхәеит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа. Уи ахәыҷқәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аманшәалара, аҵараҟны аихьӡарақәа. Арҵаҩцәа ракәзар, рус аҟны ачҳареи ақәҿиарақәеи. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа шьҭахьҟа ишьҭоуп, иааит аҵара аамҭа. Ашкол ԥсҭазаарахь зшьаҿа ихызгаз ахәыҷқәа рхы-рҿы ианубаалон агәырӷьара. Урҭ раԥхьа ишьҭоуп адырра ҿыцқәа, аҩызцәа рырҳара, раԥхьатәи арҵаҩы лаб адырра. Иааит ашкол ахь аҵара, ҽанбзиала аҵара, ҽанбзиала аҵара, хыла-хшәыла ԥхьацара. Иахьа нахыс аҵаҩцәа сымоуп, сара ашкол аҿы саԥшәымоуп, ушьҭа са сҵаҩуп. Аныҳәатә усмҩаԥгатә актәи ахәҭа анаҩс ахәыҷқәа раԥхьатәи рырҵаҩи дареи руадақәа рахь инеит. Арҵаҩцәа ракәзар, адырра амш иазкыз акласстә сааҭ мҩаԥыргеит. Алықьса Аршба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҟны аҵара рҵоит 80-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Сынтәа актәи акласс ахь зшьаҿа еихызгаз быжьҩык роуп. Шәара иахьа раԥхьаӡа акәны шәымҩахыҵит адырра дуқәа рдунеи ахь. Ари адырра дуқәа ахьшәоуа абра ашкол аҿы ауп шәара. Ишәыдысныҳәалоит ари амш. Араион аҵараҟәша аиҳабы лажәақәа рыла, ашколқәа зегьы ацхыраара рыҭан, еиқәыршәан ашәҟәқәа зегьы рыла. Ажәакала, аҵара шықәс ҿыц иазыхиоуп. Тҟәарчал араион аҿы иҟоуп абжьаратә школқәа зынӡа 17. Ашкол ахь зынӡа ицеит 162-ҩык аҵаҩцәа. Иахьа аҵарамҩа ианылаз зегьы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп аҵара шықәс ҿыц излагаз. Ашықәс шықәсы маншәаланы, изҳазыӷьара итәны, ҳзыргәырӷьо, ҳгәы ҭызго амшқәа рацәахо, ҽаанбзиала инеиаат. Тҟәарчал араион анапхгара, аҵараҟәша ахаҭарнакцәа, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи школцыԥхьаӡа ирҭааит аҵара шықәс ҿыц рыдырныҳәаларц азы. Уи анаҩс дара мҩахыҵит ақалақь аҟны иҟоу ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә ахь. Сынтәа аиҵбыратәи агәыԥ иаднакылеит 40-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Аҵара ааӡара знапы алаку арҵаҩцәа ракәзар, изызҳауа абиԥара ирзеиӷьаршьеит аҭынчра, ажәҩан цқьа, аԥсҭазаара бзиа. Асмаҭ Чакаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.